Setadir, vedir eliminasion bann inpirte, eliminasion bann inpirte, parti intim, swa an eswiyan, swa lave, swa lede anmemtan. Nou va azout sa ti bout la, swa lede anmemtan. Swa an eswiyan, swa lave, swa an eswiyan e lave anmemtan. Alor, konsernan se lave, kan li konsern delo, nou apel li istinja. Kan nou gete literalman, lemo istinja vedir enn landrwa eleve, enn later eleve, par exanp, dan Central Plateau. Isi, dan lesans eleve, setadir meyer kiksoz ki nou netway nou, pli o degre, se seki nou apel delo. Delo, se meyer. Se dan sa sans. Alor, istinja, li refer a delo. Me par kont, seki nou apel istijmar, nou trouv li ekrir la, istijmar, li konsern tou seki nou apel eswiye. A lepok de Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, alor, konsernan istijmar, sete konsern trwa kayou. Trwa kayou. Sa. Ti konsern trwa kayou. E sesi di, si nou dir so detay, sa kayou la, kouma li bizin ete, sa pier la, dan ki fason li bizin ete, li parey kouma resanble pou nou bann roz gale. Ena lide? Bann roz gale, setadir ki sinboliz tou seki apel lis, ki sinboliz tou seki apel pa rough, ki kapav koupe e blese. Right? Parey kouma nou dir roz gale, lide roz gale, hein? Roz gale, li bien lis. E li plat, li koni dan langaz fiqh kom khuluf. Khuluf, khulf, kha, lam, fa. Khulf. Khulf, se bann ros ki bien plat e lis, resanblan koumsi enn roz gale ki plat. Kan nou fer bann size parey ki ase delika, pa bliye sa hadis ki nou trouve alafin anba, Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu, kan Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dir, "Je suis pour vous comme un père qui vous enseigne." Seki zot, nou pa pran nanye kom tabou. Pena nanye kom tabou, okontrer. Kan Lislam, se sa labote de Lislam, li konplet. Se li ki konplet. Nou dir souvan defwa, relizion, for the sake of understanding, me Islam, se tou enn mod de vi. Se tou enn mod de vi. Se enn mod de vi ki montre nou depi pli baz de baz, pli tipti, ziska pli gran. Sa se Lislam. Konplet. Alor, nou tourn lapaz, setadir, nou tourn lapaz. Nou trouv sa hadis ki swiv, kot Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kan ti pe pas par Madina, finn aret kot de qabr. Finn aret kot de qabr. E ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inn fer nou kone ki sa de personn la pe fer fas azab qabr. Pourkwa zot pe fer fas azab qabr? Parski l'un ti kolporter de la medizans, li ti kolport namima, e lot pa ti pran prekosion kan li al irine. Setadir, lirinn ti pe sot lor li. Akoz sa, gagn pinision qabr. Setadir, pa enn ti pese, sa gran pese. Dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam limem konfirm sa, dir, "Innahu kabir", se enn gro pese sa. pou listinja, vwala seki nou trouve anba kom lebwa. Enn ti bwa ki, azoute ladan, enn ti bwa ki lis. Linportans ki lis. Later, koton, e azordi, seki konsern nou, ki ranplas kolof? Azordi, ki ranplas sa? Tissue paper. Nou apel li, li ranplas sa, seki apel istijmar. Alor, konsernan enn reg dor ki nou bizin kone konsernan nou azordi, se seki nou apel tissue paper, enn muslim, meyer, seki dan so twalet, li ena tissue paper as well as delo. Setadir, li servi tissue paper, then li servi delo. Li remove the greater filth, then li remove it with water, the rest. Se sa enn muslim, li meyer li servi papie e delo. Non pa li servi zis delo, non pa li, kan ena delo, sa li servi zis papie. Non, li servi papie e delo. Eski se kler? Papie e delo, se sa, seki nou finn ansegne dan Sunna. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Konsernan masla kontanporin, setadir de nos jours, bann oulama azhariya, setadir par exanp Azhar, bann oulama dotorite, azordi, Ahl Sunna, zot dir ki konsernan demin bann plas, kot ena twalet, mo oblize ale, e mo al lasel mem, par exanp. Nou pran size la direk, mo al lasel, kot napa ena delo. Me selman siklonn klas 4. Pa kapav, oblize. Me selman, pena delo, me ena papie. Zot dir nou konsernan par deryer, nou servi set papie. Alor, zot not li. Zot, par exanp, le tissue paper, nou ena enn bout, enn bout, enn bout, nou fer li an trwa. Trwa. Li reprezant kolof ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam servi trwa bros. Pa mwins ki trwa bros. Alor, nou fer li enn, nou ris li, setadir enn, de, trwa, nou pliy li. Sa apel sa enn selman, konsernan papie. De, trwa, konbien nou servi? Bann oulama kontanporin dir set. Set. Eski nou bien konpran? E pou devan, servi trwa. Mintnan, mo explike. Kontanporin, setadir enn tissue paper, li fer sa. Mintnan, li fer sa. Mintnan, li fer sa. Nou kapav kas li la, enn bout de. Sa trwa la, nou apel li dan kontex la azordi enn. Konsernan nou parti intim devan, nou servi trwa. Se trwa fwa trwa, setadir nef. Sa, mo pou pliy li, mo pou pliy li, mo netway mwa par devan. Mo pou pliy li, mo pou pliy li, mo netway mwa par devan, fer de fwa. Mo pliy li, mo pliy li, mo netway mwa par devan, fer trwa fwa. E de lot kote, konsernan par deryer, konbien fwa? Sa trwa la fwa set. 21. Di moman ki nou finn fer li koumsa, bann oulama kontanporin dir ki alhamdulillah, nou finn fully purified, we can even perform salah. We can even perform salah. Even salah. Sa size la, kan ou dir, kikenn pa fer namaz, wi, nou finn prop la. Sa kontex la finn prop parski pena delo, nou pa panse ki, si pena delo, si nou finn prop sa la. Non, nou finn prop la. Bien? Konsernan detay avek ros, kouma servi li, ena li dan zot kopi zot lir li. Si arive ena kiksoz ki anbigu, zot pa konpran, zot kapav demann mwa, swa par mail, swa par telefonn, swa zot zwenn mwa personelman, y a pas de problème. Me vreman, y a pas de problème, demande. Konsernan prinsip istinja, se vre, bann kiksoz ki nou, tousala, wi, basic, nou kone, nou finn aprann, et cetera. Me selman touzour nou aprann as per sunna. Konsernan al lasel, normal pou ena lirinn e lasel, li rekomande pou netway devan avan netway deryer. Li rekomande netway sex devan avan netway par deryer. Right? Ce qui est interdit pour l'istinja, sa zot pou lir li, zot pou trouve. Nou pa gagn drwa servi lezo, nou pa gagn drwa servi enn lasel sek ou kwa ke se swa, nou pa gagn drwa servi, parski lezo, de tout fason, sa se nouritir bann djinn. Nou tourn lapaz, biensir, nou pa gagn drwa servi enn liv, zournal, magazinn, papie lagazet, sa non. Sirtou fer atansion, biensir, non pa mintnan ninport ki kiksoz ki konsern Lislam. Mem pa Koran, text la, ena li isi konsern Koran, me selman pli lwin, dizon, si pa pran Koran, enn magazinn ki ena enn kiksoz konsernan Lislam, nou vinn kafir par linanimite. Nou vinn kafir par linanimite. Ceci dit, se pa selman enn kiksoz konsernan istinja. Mo pran enn magazinn ki konsernan Lislam, mo twalet pou al lir. Parski lontan, dimoun ti al lir magazinn dan twalet. Hein? E touzour, sa se enn size azordi, hein, kontanporin, ankor enn fwa, konsernan nou bann zenn. Nou pa per pou dir, nou pas le mesaz. Ou kone, azordi, kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ki dan so ummat pou ariv enn lepok ki tou dimoun pou ena enn obze atase avek zot lerin. Si zot pa servi li bien, sa pou distrer zot avek zikrullah. Sa hadith la Tirmidhi Sharif. Ki sa obze atase avek lerin sa? Sa fer apel mobile phone. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir sa 1435 an de sela. Hein? Sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir nou sa lepok la. Pou ena enn obze atase dan sakenn de mo ummat so lerin. E sa pou distrer zot de zikrullah. E azordi, se sa ki bann oulama dir, non, setadir, si servi li kouma bizin, zis kouma bizin, zis seki bizin fer, korek. Me finalman, si nou kalkile, nou fer dimoun konbien letan sa portab la konsim letan, subhanallah. Nou ena bann personaz kom, par exanp, Maulana Abdul Aleem Siddiqui, rahmatullahi alayh. Finn enn tan, lepok, kan ti pe vinn bann dimoun dan so lepok isi a Moris, li ti dir pou ariv enn lepok, sa sinema ki zot pe al gete la, pou ena li dan zot pos. Maulana Abdul Aleem Siddiqui, rahmatullahi alayh, dir sa sinema ki zot pe sove, zot pe al gete zordi la, ki haram, zot pe al gete, pou ena li enn zour dan zot pos. And today, li vre manti. Li vre manti. Hadith Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lamizik Dajjal, li pou dan tou rekwin. Anfet, pa dan kwin sime, se dan tou rekwin. Azordi, bann oulama dir dan kwin pos, dan pos. Lamizik dan pos. E lamizik, se ou alarm pou leve gramatin. Dajjal. Si se pa lamizik, alhamdulillah. Sirtou fer li koumans pa elektronik. Right? Alor, nou, si, kan nou dan twalet, nou pran portab, nou check Facebook dan twalet. Hein? Check Facebook dan twalet. E fer koumadir, nou zis check nou. Pi non, pi non, panse selman, bann kamarad, ti koz ayat Koran, la. Ti koz hadith, la. Apre, ena de sotiz, fitilite isi, la. Tou se sotiz, tou se fitilite isi, la, me ansam, ena ayat Koran, la, ena hadith, la. Mo pe check sa dan twalet, mwa. Mo vinn kafir. Akoz sa, mo vinn kafir. Right? Touzour pas le mesaz. Nou pa gagn drwa servi pies dor ou darzan, nou pa gagn drwa servi vit, charbon, instriman transan, lanet ki se trouv sur le dos d'un animal ou la queue d'un animal. Nou pa gagn drwa kase, servi. Right? Les principes de l'istinja, nou pou lir li, nou pou trouve. Nou pou trouv enn hadith isi, nou pe aprann kan nou bwar, nou pa soufle dan simian, souvan difwa, kan dite so, ki nou fer? Hein, nou soufle, pa gagn drwa soufle. Pa gagn drwa soufle. Right? Quand vous faites vos besoins, ne touchez pas votre sexe avec la main droite. Et ne vous essuyez pas non plus avec la main droite. Sahih al-Bukhari. Avec la main droite, non. Il est recommandé d'enlever tout ce qui comporte le nom d'Allah, subhanahu wa ta'ala, azza wa jalla, avant d'entrer aux toilettes. selman kan nou al dan twalet ki nou lir sa, kan nou rant dan saldebin osi nou lir sa. E kan arive ena rapor sarnel ant misie lepou e lepouz, zot lir sa. Plis ena enn lot dwa pou lir. Plis ena enn lot dwa pou lir konsernan janaba, me sa dwa la si zot lir. Right? Sa se konsernan pou zot ekrir li touzour. Il est recommandé d'implorer le pardon de Allah subhanahu wa ta'ala en sortant des toilettes. Alor, swa tou kour ghufranak, tou sinpleman, swa nou dir ghufranak, kouma nou riwaya, swa nou dir ghufranak, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Nou rant dan twalet avek lipie gos, nou rant dan saldebin avek lipie gos, sa bann kiksoz la, nou tou la, alhamdulillah, nou deza kone. Me ena kiksoz ant kone ek konsian de seki mo kone. Enn gran diferans. Par exanp, nou tou kone bizin fer bismillah avan manze, bismillah avan bwar. Konbien fwa nou bliye? Konbien fwa nou bliye fer bismillah avan manze, avan bwar, avan lir, avan ekrir, avan fer kwa ke se swa, nou bliye mansionn Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal? Konbien fwa? Koumsamem, konbien fwa kapav nou finn rant dan lakaz avek lipie gos, me nou kone bizin rant avek lipie drwat. Me selman, nou pa kone, nou pa konsian. Nou zis kone, me nou pa konsian. Enn diferans. Sayyidina Junaid al-Baghdadi, rahmatullah alayh, enn gran qadi, gran alim, gran lotorite islamik, hujja e gran soufi. Sayyidina Junaid al-Baghdadi, setadir ki ti Baghdad, rahmatullah alayh, li tann dir ki ena enn gran oulama ki finn vini dan lot landrwa, so bann mourid pe dir li, zot li kontan pou al ekout sa alim la. Finn vwayaz pandan 30 zour apepre, zis pou al dan sa plas la, pou kapav al ekout sa alim la. Kan inn ariv dan sa plas la, bann la pe montre li alim la pe rantre, kan pe rant dan masjid, alim la rant avek lipie gos. Kisannla pe rantre? Alim la, not gens du commun, pa ti dimoun la, alim la, pe rant avek lipie gos dan masjid. Sayyidina Junaid Baghdadi ki pran preske 30 zour pou vinn la, li dir bann la koumsa, mem lanvi ki mo ti ena pou ekout li, mem lanvi mo ena pou retourne, nou ale. Nou pa bien konpran ki fer. Li dir si bann pli tipti detay koumsa pe et neglize, ki konfians mo ena konsernan bann gran detay? Subhanallah. Sa apel nou ver lakonsians. In tansurullah yansurkum, ta'awanu alal birri wat taqwa. S'entraider. Nou ed noumem, nou s'entraider ant noumem pou aplik sunna, pou viv Lislam. Azordi, nou kone ki nou rant dan twalet ek dan saldebin ek lipie gos, me pa zis kone, soyez conscients. Inshallah, soyez conscients. Mo met mo soulie, ki soulie mo met premie? Drwat. Ki soulie mo tir premie? Gos. Ki lamans mo met premie? Kan tire, ki premie mo tire? Kan mo bros ledan, ki kote mo koumans premie? Kan mo pegn seve, ki kote mo koumans premie? Subhanallah. Soyez conscients de toutes ces choses-là. Bann tipti detay ki e sunna de Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Right? Mintnan, siantifikman, li prouve enn kiksoz. Si nou dir azordi, kom Muslim, antan ke Muslim, le mo Muslim, si nou demann kelkenn ki sa ve dir Muslim, Muslim ve dir mizilman. Non, non. Muslim ve dir soumi. Soumi ve dir pena argiman, pena but, pena me, pena sa. Sami'na wa ata'na. What the science says, se ki nou, kan dir nou rant, kot nou al fer nou bezwin, kot nou al bengne, step in avek lipie gos. Sorti avek lipie drwat. Nou, larezon poukwa sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ordonn nou, nou obeir. Pwin final. Me lot kote, si ena bann ti kiksoz ki nou finn gagne paralelman, nou pe gagne par konesans, we share li. Li prouve azordi par lasians, li prouve ki enn personn, swa li drwatie, swa li gosie, pe inport ki li ete, swa li drwatie, swa li gosie, kan bann sa personn la, par exanp, li pou perdi konsians, konesans, li pou faint, la personn otomatik pou faint lor so lipie drwat avan. Ke se swa li drwatie, ke se swa li gosie. Kan enn dimoun pou perdi so konsians, premie parti ki pou kourbe, se kote drwat. Sirtou lazanm drwat. Si mo rant dan twalet avek lipie drwat, si arive mo pou tom san konesans, mo perdi konesans, kot mo tonbe? Me si mo rant ek lipie gos, kot mo tonbe? Inshallah, mo tom par deryer, mo tom dan lakaz. You see the wisdom. Alhamdulillah. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tou seki li dir nou, li enn sekre, and we take it. وما آتاكم الرسول فخذوه. Tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ordonn zot, donn zot, ki nou bizin fer? Take it, pran li, aksepte li, soumet a sa. Nou pa bizin rod konn rezon, me kan nou konn rezon, nou dir alhamdulillah. Kan nou konn sa rezon la, par exanp, nou dir alhamdulillah. Kel sazes sa Lislam la. Subhanallah. Right? Then, il est recommandé de trouver un endroit isolé pour faire ses besoins. Tan ka lakaz, sa nou ena twalet, me tan ka si nou pe al dan enn plas piblik, dan lamer, dan tel plas, nou bizin al dan enn plas kot personn pa trouv nou. Sa se kler. Il est défendu de faire face ou donner le dos à la qibla. Kan on fait ses besoins, parey kan enn dimoun pe mont so lakazinn, li get so twalet, ki li pa fer fas avek qibla, ni li pe donn ledo avek qibla, me li pe fer fas swa mashriq ou maghrib. Kom hadith de An-Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, إذا أتيتم الغائط فلا يستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. Kan zot pe al fer zot bezwin, napa fer fas qibla oubien donn ledo qibla. Me par kont, fer fas swa les, swa lwes. Il est interdit d'uriner dans l'eau qui, voilà, de l'eau qui est en place. Hein? De l'eau qui est en place. An mem tan, zot note la, li interdi pou irine kot nou begne. Hein? Kot nou pe begne. Nou napa gagn drwa irine kot nou pe begne. Nou pa gagn drwa irine dan delo ki an plas. Li makrouh pou irine dan bann trou, so bann ti kav, bann ti trou. Hein? Nou trouve tou bann hadith la ki swiv an plas, an plas, sa, nou pe swiv. Li rekomande pou irine sur enn sol ki mou. Pourkwa? Voilà, parski li absorbe, parski si li dir, ki arive? Li sote. E nou kone ki azab qabr akoz sa. Nou pa gagn drwa fer so bezwin an plin ri, sa nou finn trouve. Konsernan koze kan pe fer so bezwin. Konsernan koze kan pe fer so bezwin, si arive vreman li siper neseser ki bizin koze la, lerla ou koze. Me tan bizin pa koze, napa koze. E si pou koze, si pa pou tini enn konversasion, si pe demann kelke soz, par exanp, hein, donn dilo. Si pa ferm dilo. Hein? Voilà. Pa reponn telefonn dan twalet, hein? E koze klian dan twalet. Pa fer ou salam dan twalet, ouais, sa, voilà, kouma nou la, dan twalet. Hein? Voilà. Nou ni gagn drwa reponn salam, ni gagn drwa fer salam, ni rann apel a muazzin dan twalet. Non. Ah, me souvan defwa, finn enn lot kestion. Hein, souvan defwa, ena bann personn poz bann kestion, ce sont des questions très souvent nou tande, me parfwa, ena de zan ki anvi demande, swa li tabou, swa pa anvi demande, swa pa finn bloke. bloke, seki enn kestion, enn personn ti dir, dan twalet pa gagn pran sal la. That's the question. Dan twalet pou li pa pran sal la. Ki to panse, Shaitan? That's the point. Dan twalet pa pran sal la, pa gagn pran sal la. Ki nou pe pran? Vwala, sharia finn dir nou sa zafer la, pa al swat dan twalet pou al lir, pou al fer tilawat, pou al fer tasbih, pou al fer zikr, pou al fer meditasion. Non, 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 non. Sirtou pa sa pou al dan lagazet, mem pa lagazet. Non, se pa ou ale, ou al fer kiksoz ki bizin pou fer. Me pa bliye, avan ou ale, ou bizin pans Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ou pe sorti, ou pe remersie Allah. E dan moman ki ou dan twalet, ou pe kafe, fode pa pans Allah. E si ena ki panse pe pase dan latet konsernan Allah, ou kapav blok sa ou, ou kapav anpes sa, vedir ou pe kafe, li dir ou napa tir son. Me ki pas dan lespri, ou pa kapav anpese. E si dan twalet, mo pous li inpe for, parski ena ki ezite dir sa, mo bizin dir zot, fer koumsi, arive dan twalet, li pa panse, mo pankor fer namaz. E alor, so what? Alhamdulillah, si ou panse. Mem si ou ti dan twalet, me dan ou latet, ou panse, mo pankor fer salat. So what? Ah bon? Dir alhamdulillah. Dan ou leker, alhamdulillah. Dan ou lespri, dir alhamdulillah. Kanmem, si dan twalet, ki arive la? Mo fer pese la, pa ou ki dan twalet, ou pe pans fer namaz. Vomie pans sa. Vomie pou pans sa, pou finn pans kiksoz ki malprop. Right? Non, seki konsern panse, se panse. Isi, pe koz uttering, pe koz tir son, pe koz lir, pe koz ki aksion kelkonk, et cetera. Right? Ah, la nou ena konsernan eski gagn drwa irine pou deboute oubien asize, eski gagn drwa oubien pa gagn drwa. Vwala nou lir li dan fason kouma li ete. Il est conforme à la sunna de s'asseoir pour uriner. Right? Il est conforme à la sunna de s'asseoir pour uriner. Sayyida Aisha Siddiqa radiyallahu anha rapporte, si quelqu'un vous raconte que le prophète sallallahu alayhi wa alihi wa sallam urinait debout, ne le croyez pas. Il ne le faisait qu'en position assise. Sunan Tirmidhi. Bien. Me selman, zistwar la pa terminn la. Lir aster. Si c'était l'habitude du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, de s'asseoir pour uriner, c'est-à-dire dans la normale, quotidienne, c'était ça, il l'avait également fait debout, sallallahu alayhi wa sallam, pour autoriser cette pratique. La, kouma nou rekonsilie sa, aster? La, nou bizin konn enn tigit sians hadith. Mintnan, kan nou trouv Tirmidhi, me li la, enn elev de Imam Bukhari limem, Imam Bukhari limem explike dan hadith la, li la, enn premie hadith, selwi ki dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam urine debout. Li enn manter. Toutswit apre, hadith raporte par Hudhayfa, radiyallahu anhu, apre la, se sa. Bukhari Sharif. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn arive urine debout. E si li finn fer li, vedir ki li permisib. Me mintnan, kouma nou rekonsilie sa? De hadith la, li pena nanye kontradiktwar. Nou va koumanse, nou al gete bann selwi ki explik nou hadith. Zot ki zot dir, Ibn Hajar al-Asqalani, ki li finn dir, li? Li finn dir, sa hadith konsernan Sayyida Aisha, li konsern zis knowledge of Sayyida Aisha, parski what was within the house. What was within, inside, indoor. But what was outdoor? Pa partou ki bann madam, e pa partou ki Sayyida Aisha ti ansam avek Rasoulillah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadith Hudhayfa radiyallahu anhu, ki ti ansam avek Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, e kan nou lir hadith la, nou trouve Leprofet se rendit à un dépôt d'ordures. Savedir si demin inn arive enn plas kot mo bizin al irine, me la dan sa plas, pena okenn plas, me plas ki pli izole, se par exanp kot ena bann ordir, ki si mo asize, kapav gagn bann mikrob ou kwa ke se swa, dan sa ka la, there is exception. Si nou ti dir haram, savedir nou ti dir, me non, nou dir, vwala, maslaha vinn o pwin de sertin dir ki, par exanp, zot ekrir Imam Shafi'i e Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, dir ki li makrouh deboute pou irine, li makrouh pou irine deboute, me par kont, ini pou ne pa dir ki li haram. Parski arive dan lavi, ena enn moman ki petet ki dan sa moman la, nou oblize deboute pou irine. Si nou asize, kapav koz nou enn harm kelkonk. Right? Par exanp, sa kapav et enn ordir. Me dan la normal, dan lavi kotidienn, dan la normal, nou irine pozision asiz. Right? Nou tourn lapaz. Sa se laparti pli delika, donk mo demann zot pou lir li, si zot pa finn lir li, relir li 10 fwa lakaz. Homework, lir li 10 fwa lakaz. Si zot pa konpran, zot demann mwa, se laparti pli delika. Me nou pas an premie. Toujours est-il, al-istibra, zot pou lir li, zot pou kone ki sa vedir, istibra, sirtou li konsern lom selman. Kestion souvan arive chez les jeunes ou chez l'homme, zot poz kestion, e mo reponn li, alhamdulillah, e zot share the knowledge, maybe someone can ask you. Se konsernan lom, kan li al irine, me kan li fini irine, li lav li, li fer istibra, li fer everything, li fer tou, me still li gagn sansasion apre, koumsi seki apel lirinn la pe resorti. Li gagn sa sansasion la. Sometimes it is only a sensation. Se selman enn sansasion ki li fos, pena nanye. E kan enn personn, kan li verifie, pena nanye. Efektivman, se enn sansasion. Kan li koumsa, vedir sa personn ena sofman. Tou sinpleman, sa personn ena sofman, seki nou apel inflamasion. Si, kan verifie, ena konsernan lirinn, li bizin fer so istibra bien comme il se doit, nou pou lir li, nou pou trouve. Ziska mem ena kourbe e touse pou liltim gout li sorti. Right? Me si malgre fer tousala, arive sa, arive chez sertin, ki sa persiste, lapersonn dir, "Mo pa kapav fer namaz," savedir, non, ki bizin fer? The question is, si ariv sa personn la sa, lalwa dir ki sa personn la, piski azordi ena tissue paper, li pran tou prekosion, li asize, li kourbe, li touse, li fer tou seki bizin fer, konsernan istibra ki zot pou lir, li fer tou seki bizin fer, still arive, enn ti gout ki arive, arive sa, li pran enn tissue paper, li met dan so linz andan, e li les li la, e sak fwa ki ariv ver sala, li renouvle so wouzou e so namaz jaiz. Eski se kler? Se zis sa ki bizin fer. Ki zis ant so slip avek so sex ki li met enn ekran, setadir ki li met enn tissue paper. Ki sa lom la, li met enn tissue paper, se tou. Li met enn ekran, se tou. Kwa ki ariv, li ariv dan twalet, li sanze, swa li met enn tissue, enn ekran ant, li fer so wouzou, li al fer so namaz, ki sa pa vinn enn waswasa pou li. Ki sa pa vinn enn waswasa pou li. Si arive lapersonn dir, "Be aster mo fer wouzou, mo met mo tissue, kan mo pe al fer namaz, mo santi sa dan namaz." Ou namaz, kontign namaz. Kontign namaz, namaz la kontign, kontign. Because this is enn ti problem. Sa ki enn dokter, li pran medsin, si li kontign, se zis enn problem, li plis ki normal. Pa koz sa mo pa kapav fer namaz, pa koz sa mo namaz pa kontign, swa li kase. Nou pran bann prekosion. Sesi vinn osi pou bann sertin personn ki ena enn maladi mintnan, maladi, je dis maladi, konsernan pas gaz. Konsernan pas gaz, arive ki li normal, me apre non, chez sertin, li vinn enn maladi ki, mo fek fini fer wouzou, bon. Hein? Setadir mo pas gaz. Mo fek fini wouzou, pas gaz. Alor ki arive, ena bann masla diferan. Si enn maladi, je dis approved by doctor. Dokter la dir enn maladi, pou sa personn, eksepsion, dir ki meyer li fer salat dan so lakaz. Li fer salat dan so lakaz, eksepte par exanp salat al-Jum'a, et cetera. Sa personn la. Pou ki li napa vinn enn nwizans pou lezot. Nou kapav vinn konpran. Me sa personn la, mintnan, konsernan sa personn ki aprouv se enn maladi. Se aprouv se enn maladi. Medsin, sa pe gagn gaz, non. Aprouv se enn maladi ki li renouvle so wouzou. Par exanp, asar li fer wouzou, Maghrib, li dir mo fer wouzou. Non, ki li renouvle so wouzou. Isha, li renouvle so wouzou. Li Gete nou resevwar zour, e si arive dan moman ki si enn maladi, dan moman ki li pe fer salat, ariv li sa, pou sa personn, avek sa ka spesifie la. Eski zot pe tande ki mo ve dir? Sa personn, avek sa ka spesifie la, approve by the doctor ki li malad, sa ka la spesifie la, so namaz is still jaiz, mem si ijaza pase o moman dan salat, pou sa personn la. Do you get it? Eski zot bien konpran? Hein? Atansion, demin enn banbol ki sorti, ma vinn pas gaz pou li fer namaz. Mo espere zot bien konpran. Leson din sa, pena personn bizin onte. Ke se swa pou lafam, ke se swa pou lom, nou pe aprann, nou pe kone, okontrer. Alhamdulillah, demin kikenn kapav sa bann kestion sa, se bann kestion kapav vini de toulezour. Kikenn kone ki ou pe kone, aprann, me demann ou, me imam sa, me bay sa, me fer sa, me demann de zafer, de zafer, vwala, j'ai appris, vwala, li koumsa, li koumsa. Ok? Tre bien. Nou lir li, alor sa, istibra li konsern lezom. Nou lir li bien, nou get li bien. Konsernan kourbe e touse, li konsern osi ledam. Kourbe e touse, li konsern osi ledam pou liltim gout de sir ki finn fini ezekte, fini sorti. Al-istinja konsern pirifie lasel. E se zafer ki zot azoute avek enn papie, kot fer pwin, zot pou lir li. Kot ariv pwin, zot met enn tret dinion, ekrir du bas vers le haut. Ekrir du bas vers le haut. Pran depi anba al ver lao. Setadir pou istinja. Ou va trouve dernie kote ena enn pwin la, li terminn avek mazer, li terminn avek le mo le mazer. Apre li, met enn tret dinion, mete du bas, DU, espas BAS, du bas vers le haut. Parski pou lir li, zot fini konpran kifer mo dir sa. Direction, down to up, not up to down. E sa, se pou lom e lafam, li parey. Konsernan par deryer, li parey. Right? Zot lir li, alhamdulillah, si ena kiksoz pa konpran, demande. Mo espere, mo krwar li ase kler. Istijmar, se lanplwa de kayou, e konsernan istijmar, taler mo finn explike konsernan tissue paper. Alor, mo finn explike konsernan tissue paper. E konsernan ros, ena so explikasion isi. Right? Zot lir li, kit enn laliny, met lot tit, nou fer enn ti bout. Azordi, se apel Sunnat al-Fitra. Sunnat. Sunanul Fitrati. Sunanul Fitrati, ki vedir des actions qui correspondent à la nature humaine. Des actions qui correspondent à la nature humaine. Des actions qui correspondent à la nature humaine. Hadith rapporté par Sayyida Aisha Siddiqa radiyallahu anha. Nou trouve souvan sa bann size la parey, delika. Wi, me nou bizin aprann, nou bizin kone, me li ti bon ki zot kone enn parmi bann exper, sirtou dan taharat, sete Sayyida Aisha Siddiqa radiyallahu anha, enn dam expert dans les domaines de taharat, de fiqh mem. Fiqh mem, se enn expert. Rapporté par Sayyida Aisha Siddiqa radiyallahu anha, les actions correspondent à la nature humaine, Sunan al-Fitra, dan enn riwayat, Sayyida Aisha dir li sink. Konbien li ete? Sink. korespond a lanatir imin, li sink. Enn lot riwayat Sahih Muslim dir ki li 10. Dir ki li 10. Ki sa bann aksion ki korespond a lanatir imin? Sunan al-Fitra. Alor, piski ena enn hadis ki dir sink, ena enn hadis ki dir 10, me dan sa hadis ki 10 la, mansionn sa sink la, nou lalis li pou 10. Hein? Bien. Azordi, nou pa tou. Le premie, al-khitan. Al-khitan. Al-khitan, samem ki nou apel sirkonsizion. Samem ki apel khatna. Dan lezarab, nou apel khatna. Se kha sa. Se pa grav. Al-khitan, la sirkonsizion. Kouma enn hadith sahih Bukhari, ki Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dir, sa se sunnat de Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Alor, la sirkonsizion, li form parti dan nou mod de vi islam ki korespond a lanatir imin, lizienn. Tou seki konsern enn ti bebe, kouma Rasoul alayhi salatu wassalam, hadith ki mansione, عق عن الحسن والحسين وختنهما لسبعة أيام. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer aqiqa de Sayyidina Imam Hasan, Sayyidina Imam Al-Husayn, radiyallahu anhuma, e finn fer zot sirkonsizion, finn sirkonsiz zot, setadir lor setiem zour, se pourkwa ki nou obzerv aqiqa lor setiem zour. Dan lasharia, seki nou koz al-khitan, sirkonsizion, sa konsern selman e selman lom. Pourquoi je dis ça? Parce que certains pays qui soi-disant dans the name of sharia, comme la Nigérie par exemple, circoncise bann madam. E sa se haram dan lislam. Li kalima a se haram, e sa se linanimite. Pa gagn drwa sirkonsiz enn madam. Se haram. Sa konsern lom. E bann fi ki, bann ser ki pankor marye, zot pou enn mama de demin, zot pou ena zot garson, zot bizin ansegne, bann gran bizin ena zot garson ansegne, sa konsern lom, pa lafam. Nigérie, ce sont des sectes qui n'ont rien à voir avec l'islam. E zot deklar zot Shafi'i. Zot dir, non, sa, nou Shafi'i, nou fer sa. Ah bon, zame. Haram. Sirkonsizion konsern lom. Konbien? Kan? Setiem zour kan li ne. Kan konserne? Setiem zour kan li ne. Oubien kan konserne? Osi konserne dan enn hadith hasan. Enn hadith hasan. Alor, bazan lor enn hadith de Kulayb, setadir, ألق عنك شعر الكفر. Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dir avek Kulayb, enn sahaba ki apel Kulayb, so papa, radiyallahu anhu, so papa, li dir koumsa, ألق عنك شعر الكفر, tir sa seve, tir tou bann seve ki ena konsernan bann de kufr, ki ena lor twa, setadir tou bann pwal, et cetera. Tir tou, anlev tou, واختتن, et que tu sois circoncisé. Sa hadith la, li hasan. Sa hadis la, so status li hasan. Okontrer, si nou fer sians hadis, si nou get, so hasan, se hasan li ghayrihi. Vedir so premie riwayat li daif, li feb, diferan narater, dan lot plas diferan narater, li daif, me li gagn de narasion, so li raise, so status raise to hasan li ghayrihi. Sa se domenn de hadis. Vedir, si kelkenn demin inn anbras Lislam, par exanp, akoz, ki fer mo dir sa ti bout la, la, zot kone, o depar, li daif, sa hadis la. So status li monte parski finn gagn de trwa riwayat ki resanblan. Ena problem zis dan dabt de bann sahaba, lor memwar sahaba. Setadir li finn bese, li finn monte par degre, li finn vinn hasan li ghayrihi. Right? Li finn vinn hasan li ghayrihi. Kan li finn monte, akoz sa ki asterla bann ulama explike, kelkenn ki revert back to Islam dan gran. Do you know, ena boukou dimoun gagn per anbras Islam, zis akoz sa? Boukou zom fini pare pou anbras Islam, selman letan sa li fer. Non, se pa enn size riye, an plis, se pa enn size, se enn size, koumsa, sorti enn bann jahil ki latet. Lame fer mal, ki bann jahil, to oblize fer sa dimoun la sove Lislam. Non. Pou kelkenn ki gran, kan li revert back to Lislam, nou dir, li bon si li fer. Ki nou dir? Li bon si li fer. Mo per, sa la mo Sayyid